Calipso es toda para mí, Calipso es nuestro hacer de todos los días. ¿Qué hacemos? ¿Qué comemos? ¿Cómo vivimos? ¿Cómo tratamos a la gente? ¿Cómo la gente nos trata a nosotros? Yeah, boy, right there. Huh? Right there, Nano. Hey. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. You really want to have some fun? Just come to Limón, Calipso. and play your Dos dominó. palabras, papá y mamá. Calipso es de Trinidad Tobago. Esa fue la mamá y la patria del Calipso. Después de eso, Jamaica. I am a true born Costa Rican. I was born in Puerto Limón, eating rondón and calalú. I am a true born Costa Rican. Lego mi hand, Lord, lego mi hand. I am a true born Y en realidad el calipso es narrar la historia o cultura de toda comunidad. Costa Rican. I am a true born Costa Rican. I was born in Puerto Limón, eating rondón and calalú. I am a true born Costa Rican. Lego mi hand, Lord, lego mi hand. What is Calypso for me? For me, Calypso is heartbeat. Simple as that, heartbeat. Just vibration, good energy. Yes. Tell him right there. I was born in Puerto A Limón. donde quiera que yo esté, me gusta cantar el calipso. De Limón hasta Puerto Viejo, la gente bailan a todo dar. Mi vida es el cantar, calipso es lo que canto yo. De Cieneguita hasta Barrio Roosevelt, la gente canta el calipso, lo digo yo. Remember the hour, remember the day, remember the months and remember the year. What a democratic land. What a democratic land. What a democratic land. What a democratic land. Es un periódico musical, ¿verdad? Algo que difunde lo cotidiano que ocurre, las cosas o cosas, las historias que salen de un sentimiento popular, de un sentimiento familiar. This modern generation, every day, the people getting smarter. I say this modern generation, every day, the people getting smarter. They made me to understand, but to be locked, having in the water. The people made me to understand, but to be locked, having in the water. Como yo me gustaba mucho la música, desde que yo nací pequeño yo estaba cantando. Nadie me enseñó nada, ni para tocar la guitarra, no sabía tocar un poco piano y todo ese. Pero yo, como yo nací con ese don, ¿verdad? Siempre cuando yo era joven, yo practico mi calipso, yo toco un ukulele y así yo llego a ser un calipsero. Toda mi vida es música. Jesus Christ who died for me. Walter, my son, you're going to be a great musician. La gente desde que yo era pequeño me llama calipsero y así yo siento orgulloso cuando ellos me llaman calipsero, así por el estilo. Yo siento muy orgulloso. Yo oí calipseros cantando solo con guitarra nomás y también
con una tumba. Pero no era gran cosa. Pero yo sí tenía un conjunto y yo toco mi calipso con ese conjunto. Ese tenía como cinco muchachos que tocan. El secreto del calipso es la manera de la rima, cómo se hace la rima. Entonces hay muchos amigos míos que saben que yo tengo esa aptitud para hacer. Viene y me dice, mire, usted no oiga que Bato hizo una cabina en the water. Haga una canción. Entonces ellos me explican cómo era la cosa y así para que yo no miente y así yo hace el calipso de cabina en the water. Yo era muy pobre y tengo mucha familia. Entonces yo dice, yo puedo tener la vida un poco más suave, porque yo tenía que trabajar. Muchas veces yo no gano ni 5 colones en el día. Y entonces por eso yo empezó a vender esos cassettes. Yo compraba aquí en los negocios. They made me 200 and Bato me luck, shoving in the water. The people made me 200 and Bato me luck, shoving in the water. Well, from those people, from those foreigners that came here in those days, you know, they came here in a lot of years back when they used to work on the railroad with the Northern Company. So there was people that come from Africa, some from Jamaica and so forth. And they who bring in the calypso here. Yo solo creí que calipso viene de Trinidad. Todos los coiteros creo que el calipso viene de Trinidad. Y hasta ahora yo no sé dónde nace ese calipso, pero casi todos los calipseros cantan de calipso de Trinidad, como el Mighty Sparrow y... Los primeros discos de calipso trinitario o trinidario se dan en los años 1912-1914. Y para dar un punto de referencia, el primer disco de jazz se graba en 1917. Eso quiere decir que el calipso era punta de lanza en aquella industria naciente, ¿verdad?, de la discografía. Sailing like a stowaway, empty-handed, broken-hearted, got no trunks to pack, but I'm happy, 'cause I'm going home, and I ain't coming back. Back to my West India home, where the coconut grows. Back where I belong, never to roam no more. I ain't got no money, I've been broke for the longest time, but the folks will be glad to see me. Entonces, en Limón circulaban discos de calipso limonense en los años tempranos del siglo XX también, de calipso de Trinidad. Limón era y sigue siendo un espacio cosmopolita. Los barcos venían con discos, con aparatos para tocar los discos, ¿verdad?, las viejas victrolas y esas cosas. Entonces se da una suerte de distintas formas de llegada del calipso, ¿verdad? Creo que por un lado entraba por los discos y por otro lado por las migraciones. Vine la primera vez hace 30 años y viviendo aquí en total van a ser tal vez 20 casi. Y desde el principio me encontré con Limón y me encontré con el calipso. Y cuando inicia el carnaval en Costa Rica, que es en el 49, parece que eso también se convierte en una especie de, como el primer escenario para el calipso, porque ahí ya se toca un poquito para público.
Y en los 80s pasa algo interesante, hay un gran interés por Limón, llega una cantidad importante de músicos limonenses a San José o limonenses que ven la música como una opción laboral, tal vez informal en San José, y ellos traen el calipso a San José. You're the master of Calypso, believe me, we fear nobody. Now I want you to understand that we are melodious Calypsonians. We are the master of Calypso, believe me, we fear nobody. Oh, this is what you should understand, that we are melodious Calypsonians. Good night, ladies, and good night, gents. We are busy. Calipso, 2 palabras, papá y mamá. ¿Cuántos años tiene? 17. Yo nací en un lugar muy cerca de aquí que se llama Cieneguita. Mi papá, jamaiquino. Y yo, tico. Mi verdadero de la música, yo lo aprendí en Panamá. Me escucharon en una fiesta así, cantando, y como dijeron, ah, ese negrito es. Pero el calipso es algo que sucede. Casi todos mis calipsos que yo canto es algo que sucedió en el pasado. Scholar people in those times used to sing. They used to sing calypso, but all those calypso did have a meaning. And then today is the same thing, because situations or things that we see happen around, we make calypso have that situation. De hecho, el calipso, como nosotros lo hemos heredado, sigue siendo el mismo. Hay un narrador, hay alguien que cuenta algo, hay alguien que tiene una historia y la comparte a través de la música. Bonoficape, bonoficaña, migno sino di bonoficacao, es que dense, di gente cacao. What a democratic land, what a democratic land, what a democratic land. What a democratic land. What is Calypso for me? For me, Calypso is heartbeat. Simple as that, heartbeat. Just vibration, good energy. Yeah, man. Vibrations, simplemente. Son vibraciones, no hay mucho. Es una vibración, al menos cuando yo estoy tocando, llega un momento que se me olvidó todo y solo estoy
solo estoy en eso, metido en trance, y más si la gente está bailando. Si la gente está bailando, quisiera no parar de tocar. Es que el calipso tiene una vibra que te llega. Usted puede estar muy triste y hay un gente que pero eso te llega y usted comienza a bailar sin querer bailar. Es el calipso. I say we dance the rumba because we love the rumba. The sweet and nice real rumba, the rumba from Kawita. And I started playing music when I was like 14 years old. But I never played calypso. My music was, them time was rock and roll, twist, you know, swing. Then we used to play balse, wapango, chatis. Oh Christ, it's a long history, you know. I started to play bass when I was like 15 years, 16 years, and I used to play, I tell you, you know, then we had a band named Los Barbaros del Ritmo. And we used to travel all over Nicaragua. Then we started making records in 1962. I came back to Nicaragua in 1993. Then is when I meet my wife, and I told her, I say, I'm going, I'm traveling again, I'm getting out of here. If you want to come with me, let's go. So we end up here in Costa Rica. So here is where I come and start play calypso. So well now, like I said, you know, this is my home now, Costa Rica, because I'm not going back to live in Nicaragua, so. From I was a child is puzzling me, why black man can't live in unity. From I was a child is puzzling me, why black man can't live in unity. They always fighting and punching each other, trying to throw them brother right down in the gutter. Fine. Chinese for Chinese, Indian for Indian, black man against black man. Chinese for Chinese, Indian for Indian, black man against black man. From the days of Marcus Garvey, who free black man from slavery, the sooner they get their freedom, they said to him. Right now I am 60 years old. I was born in 1955. Well, music, I learned music practically not natural. Manuel Menestel, he tell me that you guys supposed to form a group that only play calypso, because you're supposed to play your music that identify you, right? And we start Kawe Calypso. We make the CD, Kawita, the Land of Calypso. Kawita is the land of Calypso. The people them start to run and show what the friends said a true band Calypso yan. Everybody running out to shake his hand. From him once a boy he learned guitar, the great instrument that make him a star. You should have seen him touching the string. I said the man really can do his thing. Realmente la diferencia está en la parte rítmica y en el bajeo. Entonces por eso es que Jamaica for a While, la música es mucho más lenta que otros calipsos, ¿no? que conocemos hoy día.
que el bounce sería este, ¿no? Que sería casi rellenando ahí, ¿no? Sad to say I lie my way, I will be back for many a day. Calipso más rápido, el bounce es mucho más rápido, que en esos está Nowhere Like Limón, que es un buen ejemplo. Nowhere Like Limón, Limón is the land of freedom. Nowhere Like Limón, Limón is the land of freedom. Nowhere Like Limón, Limón is the land of freedom. Nowhere like Limón, Limón is the land of freedom. Nowhere like Limón, Limón is the land of freedom. Anywhere you go, your mind is right back on Limón. Anywhere you go, your mind is right back on Limón. And about nowhere like Limón, Limón is the land of freedom. Nowhere like Limón, Limón is the land of freedom. No, todos los calipsos casi tienen el mismo ritmo, ¿sabes? Sí. Usted solo tiene que agarrar lo que se llama un ritmo. Puede ser cualquiera. Ayacaya mangaú, ayacaya mangayo, ayacayo mangayo. Y digan, ayacayo mangayo, ayacayo. Ayacayo. Mangayo, ayin. Entonces es así, entonces hay uno que va pregonando y los otros están haciendo lo que se llama ese tumbado, porque son tumbados. In a competition, in where all the Calypsonians they was, 3 groups did tie, each one reached first place, but I was to give one of them only the title, right? So they say, you have 3 minutes to invent a Calypso. Make something, say something that can make one alone get the prize, right? So when I decided was to say, you know something, let's do this. And then I go and say this word and you all going to repeat. And then we start, I can't buy nothing, I can't buy nothing, I can't buy nothing without 10 cents. I can't buy nothing, I can't buy nothing, I can't buy nothing without 10 cents. And then there is where we start to make the chorus. And after the chorus, we make the music. And then I start to make the interpretation of what we cannot buy with a 10 cents. And there is where we all win the first prize, because the other groups, them, in 3 minutes, didn't prepare something like that. Ferguson, el Limón,
le tomaba una foto a la realidad. Él veía algo que sucedía y de ahí tomaba los argumentos para hacer la letra primero y luego le ponía la música. Nosotros aquí lo hacíamos un poquito al revés. El ritmo que suena, que qué bonito y todo, y luego le poníamos la música. Hasta el final empezábamos la letra que calce con los tiempos y todo. No, el calipso nace de la narrativa, del cuento primero, la experiencia. Last night I met a Spanish girl, so sweet and so darling. Last night I met a Spanish girl, so sweet and so darling. She said te beso este coco, porque con el precio negrito, aquí vendemos más barato. Hay canciones que usted no tiene que pensar mucho en qué cantar, porque la misma canción te está diciendo, si usted va con la base de la canción, esa misma canción está diciendo, después de eso hay que meter, así me ha pasado a mí. Y como Julio Medina, también Julio Medina era un hombre que comenzaba una pieza a las 7 y era a las 10 de la noche y no encontraba cómo finalizarlo. Then the young girl claimed that she do not want me no more. Then I noticed she started dash me things out the door. She said she going to a foreign land. She going to kill the Calypsonian. Going to buy a pass, packing up my things and go to Bucat. I said, I'm going to buy a pass, packing up my things and go to Bucat. Believe me, to play calypso, the first thing you have to know to speak English. If you don't know to speak English, you cannot play, you cannot sing calypso. Yo creo que sí puede haber variantes. De hecho, Good Friends, nosotros lo manejamos así porque, al menos en mi generación, bueno, creo que en la generación anterior también, hablamos Creole in a minute and after you just change to Spanish otra vez. O sea, es una mezcla. Como puede estar todo el diálogo directo en Creole, puede cambiar de un momento a otro a español. Entonces, sí, es bien interesante mezclarlo. Así tenemos nuestras canciones, solo en Creole, solo en español y Creole español. Así lo manejamos. El criol nace entre nosotros mismos. Nosotros somos los inventores del criol. Some of the songs that we sing calypso, we sing it our style in Creole, you know, so it kind of broke in English. So in Limon, we speak the breaking English when we going to sing calypso or when we're going to make calypso. That's what the people them like to hear. When you make calypso in Spanish, it don't have that taste or that sweetness what you would say, oh, this sounds very good. Some of them sound good, but when you interpret calypso in English, it's more juicy. That's it. Up the place, decided to kill out the human race. I don't know what to do, I don't know what to say. I have to go down on my knees and play the Nepal. No, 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 I cannot stand this pain anymore. No, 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 I cannot stand this pain anymore.
doctor to look at his. He tell me that the sickness no avis at all. Yo lo tenía muy claro, ¿verdad? Entonces yo entiendo cómo diablos todos ustedes que son profesionales del calipso, que son maestros, que tienen un conocimiento implícito, no solo en la manera de tocar, sino en el entendimiento cultural de lo que significa el calipso. ¿Cómo diablos ustedes no están siendo profesores ahí, transmitiendo eso a las nuevas generaciones? Porque si no se hace eso, se cortan los procesos, ¿entendés? Como está viendo, el calipso ya está desapareciendo y necesita una ayuda para volver a revivir este calipso. It's like you remember the concert that we had there in Kawita when Cyril sing a song and he says, after this Legion goes, it's no more Calypsonia. You know? So if the younger generation do try to keep it up, they're not going to do nothing. I say you run, tell me why you run. We the lobster was having fun. We come out to play. Skeleton run away and then a ball. What do you prefer, better English or better Spanish? I speak good English and I speak good Spanish. 87. ¿Y su nombre? George. Me voy para Limón, a comer salchichón. Me voy para Limón, a comer tiburón. Ahora sí su historia, don Iván. No, ni quiero explicar porque de ahí como siento como... I could cry. Soy de un lugar que se llama Estrada. I was playing music when I was a little boy. I used to work in the farm. I used to pick cocoa. I play with all bands in Limón. I play with Raúl Maldonado, he's dead. Buen pianista, he's dead. Mosquil, un buen cantante, he's dead. No. Rosendo, a good singer, is dead. Chichi, he's dead. Mr. James Lochada is dead. Everybody just dead. Just didn't leave me alone. Anyhow. A morning around the market, our lady talked to me. She tell me about the limon what used to be. She tell me about the limon what used to be. She tell me about the limon what used to be. She remained the days in town when the people used to go to the park to take them children, make them play in a nice place. That park was a little younger. Bueno, para mí el calipso es una cosa cultural que ahora está casi muerto. Los que cantaban el calipso de tantos años han muerto
Y si yo llegué a conocer el calipso, eso quiere decir que es algo que se transmitió dentro de las generaciones, y eso yo quisiera continuar con eso. De que las nuevas generaciones no están aprendiendo calipso. Como hayamos comentado anteriormente, los calipsonios más jóvenes de ahorita tienen más de 50 años y ya muchos han desaparecido. Y los jóvenes no están como muy interesados en aprender a tocar calipso. Ese es el riesgo que se corre de perder esta corriente. Bueno, yo le recomendaría a los jóvenes que siguen adelante, que no dejen que esto se muere. Porque este es no diga un futuro, o sea, un futuro para todos ellos también, porque ya cuando nosotros estaremos aquí, ya no hay nadie más para seguir que el calipso, que es mundial de todo el mundo. The Limón what used to be. Every weekend we have a picnic in Cieneguita Guanera Place. There you find good food and music and rum and beer and some miel. My town it was like a big house with a special family into it. Yo creo que todo está en riesgo permanentemente, ¿no? Bueno, hay una generación que ya está muy viejita, ¿no? Que por una ley natural no estará con nosotros mucho tiempo más. La generación de relevo está ahí y no está muy clara. Entonces, el riesgo que se podría correr es que nos pasemos unos años con intérpretes de calipso y que no surjan nuevos calipsonians. Si eso se convierte en condición permanente, pues el calipso en algún momento llegará a ser un recuerdo. So, you know, I don't know if we could find someone honest to try help the musician or help the old musician them, you know, with even a pension, something. The way that we live in Costa Rica, we don't have no help from the government or nobody. We want to eat, we got to wear, but no money to do that. The government don't help us. I would say I need some help from the president, from the deputy, and the minister. That's why I beg the president to give us a help. Remember Calypsonian, they are musicians. Hay personas en el tema del calipso que son muy mayores y que si las perdemos, perdemos una tradición y parte de nuestra identidad única, no solamente del Caribe, de toda Costa Rica. If the music, we don't get help till 30 years, Calypso going to be eliminated. We're going to have salsatón, we're going to have reggaeton, and then we got reggae blues and things like that. Then Calypso we had to bury because it would leave our territory. We need the government to help because Calypso is going to go to hell. The Calypsonians, they are getting sick. They need money to see a specialist. Lad, we need some help because the Calypso will go to hell. Help us. The children need help. Help us. The people need help. Help us. The children want help. Help us. Calypso will go to hell. No podemos tardar mucho, tenemos que darnos prisa. Que como ya somos viejos músicos, ya organizamos esto sin pleitos, sin nada de envidia, ni nada. Olvidamos esa mierda. Ya, pero todavía la envidia. No piensa, ¿por qué te voy a ganar? ¿Por qué voy a ganar más que yo? No olvides esa mierda. Organizamos un grupo bien con gente mayores. Manejar un comité nacional de calipso, bien pensando en
en ese apoyo de la Casa Presidencial? Este apoyo con el Calipso, que son cosas únicas. O sea, nosotros no hemos podido tener anteriormente un presidente que le va a dar importancia a la música. ¿Verdad? Era protocolos sofisticados y mucha diferencia. Y yo creo que esto nos satisface enormemente. Te cuento que con solo esto es la mitad del proyecto. Yo convoqué y nos reunimos tanto aquí en Cahuita como en Limón y pudimos organizarnos hasta llegar a hoy día para formar la Unión Nacional del Fortalecimiento del Calipso Limonense. Nosotros estamos proyectando hacia arriba, que estamos proyectando para que el mundo vea que aquí se puede hacer las cosas bien y estamos dentro del engranaje para ser grandes y hacer grande a nuestro país, tanto culturalmente hablando. Then the boy them say you the king, and the girl they say you can sing. So if they put you in a cellar, they put you in a ring, yes. Why yes you the king, yeah yeah. Fire, fire, segundo you can sing. Fire, fire. Pero yo espero que haya que haya relevos. Creo yo, eso es una idea ahí que se me ha metido en la cabeza. Que los que van a relevar son los que son adolescentes ahora, ¿no? My name is Danny. I have 14 years and I start for the 3 years. Bueno, mi papá para mí es un ídolo de la música calipso porque, bueno, toca muy bien la guitarra, es una buena persona. Pienso que él me enseñó casi todo de la música calipso. Ya ir yo a tocar a otros lados y que se sienta orgulloso de mí, más que todo. Le diría que nos apoyen más en el calipso para que más jóvenes, que no se pierda esto, que más jóvenes vengan a tocar igual con nosotros. Eso sería muy bonito. Un día iba pasando allá al frente con mi papá y mi papá vio que aquí salía música instrumental, es que no era cualquier música, era música instrumental. Así que mi papá llegó y me dijo, Killian, ¿quiere aprender a tocar un instrumento? Y yo, ¿qué soy? Y nosotros vemos la problemática de que los niños no aprendan a realizar o a construir lo que es la música calipso, y por eso es que iniciamos con este proyecto, que ellos aprendan a ejecutar y también que aprendan a escribir y a componer, y la mejor manera de hacerlo es que ellos puedan hacer a través de los músicos que ya lo hacen, y entonces así fue que empezó este proyecto de música calipso. Somos playing the tumba, some was singing melodiously, but then they wanted a rumba, and they begged me to give them my melody, and I was singing, oh yeah, me rumba, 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 pero bailela. Por ser una zona la cual está integrada por tantas culturas, el calipso encierra una cultura, la cultura negra. Pero nosotros lo que nos gusta es unir a la gente de diferentes culturas a esto que es el calipso, ya que tiene tanto sabor, tanto movimiento, el ritmo.
es una pasión. Entonces, al enseñarle a otra gente lo que es el calipso, integramos a toda la comunidad lo que es el calipso. Yo considero el calipso, el reggae, el soca, música que nos identifica a nosotros los limonenses. Some my rice and beans, give me some my rice and beans. Ya, porque creen que ya eso es para viejos, que ya es muy antiguo para ellos. Pero en mi caso, yo sí escucho calipso. No, mi género. No, aquí los jóvenes ya no escuchan eso. No, yo considero que sí es algo importante. Porque es algo de la tradición de nosotros, entonces si se pierde, entonces ¿qué nos va a representar? Porque los tiempos cambiaron y ahora todo es bashment. Todo el mundo quiere su reggae, todo el mundo quiere su Anuel. Ya la juventud, o sea, lo más que todo es la juventud que pierde sus, ¿cómo les explico? Sus raíces, sus tradiciones. Sí. Posiblemente los jóvenes dentro de 20 años que escuchen calipso no van a sonar como ustedes, van a sonar diferente, no importa, pero tienen la raíz del calipso. La identidad no se pierde, me explico. Y eso no quiere decir que no oigan los muchachos K-pop, ni que no oigan lo que sea, ¿verdad? Pero que tengan claro de dónde vienen y para dónde van. We are the good friends. Sure, orgulloso estoy de nacer en Costa Rica. Hermosa es mi tierra, sobre ella les vengo a cantar. Orgulloso estoy de nacer en Costa Rica. Hermosa es mi tierra, sobre ella les vengo a cantar. Watch me now. Pues yo me inicio en el mundo del calipso. Bueno, empecé a agarrar interés después de que vi un documental de Walter Ferguson. Exactamente, sí. Eso fue lo que me enganchó, Walter Ferguson. Conocí a un profesor, a Marcos Forbes, que es calipsonian también. Como grababan de él y no sabía que él era calipsonian, porque él también canta románticas. Y eso ya me empezó a interesar más, pero tal vez no creaba por el hecho de que los otros jóvenes más que dicen, está haciendo cosas de viejitos. Entonces no creaba, pero ahí fui dándole hasta empezar a crear, porque tenía la necesidad de exponer también eso. Mi tierra es linda, también las chicas. Si no me crees, visite cada provincia. Está la Suiza, centroamericana. Comemos pino todas las mañanas. Believe me, you'll be proud and happy. And me a platos catfishan aquí. We have calipso, acudo, guanacasteco. Mi sin criollo, eso es lo nuestro. Al menos el calipso de nosotros, el de mi banda que se llama The Good Friends, es una mezcla de la influencia calipso, el que ya estaba, con lo que yo ya conozco de reggae. Entonces el de nosotros es una mezcla de calipso y reggae realmente. Todo lo que tocamos nosotros es original. O sea, no estamos cambiando canciones que ya existían, sino que estamos creando nuevas, totalmente nuevas, con melodías nuevas, o sea, manteniendo ciertos patrones que debe tener un calipso o un reggae, pero al estilo de nosotros. I see you tomorrow in the two school students. It has been a privilege of me to meet you. Thank you so much. Thank you for coming. Come from all around. Caribbean party is joyful. The carnival is here. Muchas veces yo estoy acostado ahí en mi cama, 2, 3 de la mañana y no puedo dormir. Y me viene una cosa así, ¿verdad? Entonces yo siempre tenía una guitarra acústica al lado de mi cama. Entonces vamos a decir que me sale. Entonces yo, ¡pum!, lo puse para no olvidarlo en la mañana, ¿verdad? Sin letras. Y ahora sabe el problema. Poner letra a eso mañana, ¡opa! Pero yo gozaba. Yo me vacilaba mucho con eso. To the peoples of my province, we almost get together for the sake of Port Limon. So let the people sing, sing, let the people sing. This is a celebration that tell you Caribbean people are real.
Oh, my age. I'm a little boy still. Calypso es toda. Calypso es toda para mí. Calypso es nuestro hacer de todos los días. ¿Qué hacemos? ¿Qué comemos? ¿Cómo vivimos? ¿Cómo tratamos a la gente? ¿Cómo la gente nos trata a nosotros? And this is a true story that happens all around. From islands to big countries, the people are still the same. We was into a room, a little colonia, you know, where all these musicians was, 5 or 6 musicians living in this colonia. And I went there, and Chanti went along with me, and he told them, hey, you know what, to hear a guy can play his guitar and play banjo? He called me Sweet Finger. because they used to play, but they couldn't move their plays, you know, with use their finger like Hawaiian. So they call me Sweet Finger. You really want to have some fun? Just come to Limón, you can play your domino, the best we have in the town. Un calypsonian es una persona, o sea, es un cantautor, una persona que compone y una persona que canta. Ese es calypsonian, que realmente son pocos. Calypsonian nace, calypsonian compone, calypsonian canta y calypsonian vive y quiere ver al calipso en otra esfera. ¿Y cuál es la otra esfera? Enseñar a los chiquitos para que aprendan el calipso, para que el calipso nunca muera. I want the children them learn to play calypso music today, because it's a sweet music and everyone can enjoy it. I want the youth today learn to play calypso music. It's a sweet music and I know everyone enjoy it. The youth them from the school, them learn to play calypso. The youth them from the college, them sing all the time my calypso. And anytime I'm going around to see what them are playing, I only want to hear calypso sounding in class. I want the youth today learn to play calypso. I want the youth today learn Limón music. I want the youth I was muy guapo era. Que si era guapo, todavía soy guapo. Todavía soy guapo. Very good, very good. Marching in, when the saints go marching in, I want to be a number when the saints go marching in. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, I want to be as a number when the saints Y a mí me ocurrió una anécdota muy interesante. Entré a una tienda de discos y viene un muchachito de 17 o 18 años y me muestra un disco de Ferguson y me dice, ¿usted conoce a este señor? ¿Qué es eso? Le digo. Y me dice, esto es Roots de Costa Rica, Roots. Y entonces le digo yo, ¿eso será bueno? Ese viejito, así tan viejito, toca bien. ¿Sí? Ah, es buenísimo, dice. Esto es como el Bob Marley de Costa Rica. Digo yo, no sé si comprar eso, es que yo lo veo tan viejito. Y después me muero de risa, digo, sí, es amigo mío y yo canto la música de él.
Bueno, ustedes están viendo aquí oro puro, la flor y nata de los Calypsonians limonenses. El limón legend. En este festival que hoy parece que es un carnaval. Este clase de vacilón es Calypso en Puerto Limón, Atenos. Ay, ay, ay. I want to hear me corner. I don't want it sound like a gramophone, Atenos. Ay, ay, ay. Vive en Cavita, pero tenía que hacer un viaje en Limón. Encuentra el bus muy lleno para que yo pueda sentar. Si no, yo tengo que venir parado. Y yo veo una señora sentado con un sombrerona y no sé qué, con brazaletes y así. Pero no había campo, solo a la par de esa señora. Entonces yo dije, señora, ¿está ocupado este espacio? Él me contestó, no. Yo dije, pero ese no es voz de una señora. Entonces, es un hombre que yo estoy llamando, él tenía trenzas así como, y brazaletas así. Él me, no. Y cuando yo llego aquí, yo agarro mi guitarra, yo voy a hacer un Calypso Confusion. Confusion. Confusion in its modern generation. Confusion, confusion. Yeah, boy, right there. Huh? Right there, Nano. Hey. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. You really want to have some fun? Just come to Limon, you can play your domino, the best we have in the town. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. I am a true born Costa Rican. I was born in Puerto Limon, eating rondón and callaloo. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Well, boy. Yes. Tell him right there. I was born in Puerto Limon. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. I am a true born Costa Rican. I was born in Puerto Limon, eating rondón and callaloo. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. I'm a true born Costa Rican. I was born in Puerto Limon, eating rondón and callaloo. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. One more time. Let go me hand, Lord, let go me hand. I am a true born Costa Rican. Let go me hand, Lord, let go me hand.
I am a true born Costa Rica.